सम्मासम्बुद्ध भगवान बुद्ध जो पूरे ब्रह्मांड के ज्येष्ठ श्रेष्ठ महान गुरु बन गए, उन वंदनीय पूजनीय महामुनि भगवान बुद्ध को ये दीप धूप पुष्प आदि गाथा बोलकर हम लोग पूजा करेंगे, पाली गाथा बोलकर। सभी लोग साथ में बोलिए। Ghanasārappadittena dīpena tamadansinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāya vadanaṃ anantaguṇagandhinā, sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ vilāyāti yathā hi dhamme, kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Adhivāsetu no bhante, sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. साधु, साधु, साधु। अभी भिक्षु संघ का भोजन।